Selamat malam. Kali ini kita akan membahas mengenai LED H4 jenis terbaru, yaitu LED XHP 70 Plus. LED ini sangat terang. Sejauh ini yang pernah saya pakai beberapa jenis LED, pernah saya pakai Cree, pernah pakai XHP 50, pernah pakai LED COB. Dari semua itu, ini adalah LED yang paling terang, LED XHP 70 Plus. Perbedaan LED XHP 70 Plus ini dengan LED XHP 70 biasa adalah kualitas LED komponennya. Di sini terlihat bahwa lensa LED-nya sangat bening. Kalau LED XHP 70 yang lama, yang bukan plus, dia agak sedikit frosty, agak sedikit berembun. Kalau LED XHP 70 Plus ini sangat bening, lensanya sangat bening. Kemampuan lumensnya, pencahayaan lumens 1 bohlam 7650 lumens, setara dengan 2 LED XHP 50 kira-kira. Jadi 1 bohlam XHP 70 Plus setara dengan 2 XHP 50. Konsumsi daya 1 bohlam 60 watt, 30 untuk low beam dan 30 untuk high beam. Ketika high beam, kedua LED menyala. Tidak seperti LED lain yang nyalanya bergantian. Untuk XHP 70 Plus ini dia kedua-duanya menyala waktu high beam. Jadi sangat terang. Menggunakan kipas untuk sebagai pendingin. Dan ini casingnya bahannya aluminium, bagus, sangat berkualitas. Dan ini balasnya mini, sangat bagus mutunya, rapi pembuatannya. Kaki H4-nya cukup tebal, ya, tidak longgar ketika dipasang. Kabel juga mempunyai sambungan, jadi untuk pemasangan lebih mudah. Ini saya beli satu pasang, ada dua. Yang satu sudah terpasang di kendaraan, yaitu sepeda motor Yamaha MT25 yang menggunakan dudukan H4. Kita langsung aja lihat bagaimana kondisi terpasang. Motornya sudah di luar. Di dalam ini sudah menggunakan LED XHP 70 Plus, bisa dilihat terpasang dengan baik ya. Yamaha MT25, dudukannya 4, tidak merubah apapun, murni plug and play, langsung pasang, tidak perlu merubah-rubah seperti penggunaan Pro G. Oke, kita tes nyala.